par exemple abakobwa c'est normal ko abakobwa dukisingana ku matama c'est normal ko abakobwa muri bar dutambana turatamba tukinjoyinga abakobwa guhamagara na chérie chouchou tunomo rero nkabona hari umuntu abyitayeho cyane ari umukobwa ni ibintu nyene nkunduko even ivyo uvuze na family yanje yarigeze bamaze kwitanga kwisha kuri social media niki byarahungabanije umuryango yego ariko ryabara mwatwambika ariko riratubera bari bafise objectif yuko ngira ngo n'igihugu kinyirukana hari ukuntu Imana ikingira umuntu urupfu gusimba imanga ukagenda uko ariko bumve yuko tutankwa na bose uriya rukundo ririmba ni rwufite bo reka ndakubwire rero ndakubwiza ukuri je nyibwiriza ukuri ikibazo singaye mfise mino miss ndakunda nkahora iyo miss yarakaje amakamu asha sha kara utwaye pe ariko na n'icyo kazi vraiment najya nakabwiye narihoreye tu ndagenda ndakandikira indire bagatinzo imubwira umunsi rero uwo muntu yarabayeho aranzuguka mu bwenge ndiyumvira ndamuherekwe nuko kuno nyene babanyibona nk'akabire nyene none ubona iyo myambarire yawe itagiye kukubuza umugabo mbimbuza umugabo baranzi ko ndi mama romantic romantic mama ariko kubisubiraho urukundo rwose dufise mwumva hari abaza bakaruhonyanga bakarukinisha abo bantu badufata nk'abavayu nk'abantu batari serious ntabo dukeneye